Yo guys, welcome back again with me Gabuan bareng Crypto and KP3R for price prediction update in 2023. Check this out. In the time frame daily from Binance Exchange, new prediction daripada si KP3R ini sendiri untuk update di 2023, bahkan total price pump daripada si KP3R sudah hampir mencapai di 105% kenaikan semenjak mengalami koreksi. Kalau kita lihat di sini, KP3R ini sendiri itu salah satu yang break di new area strong support di angka $59. Dan potensial pump target daripada si KP3R ini sendiri, kalau kita lihat memang trendline daripada KP3R cukup lumayan tinggi, tetapi paling tidak untuk profit di area sekitaran 152 lalu di 152 dan di 161 dolaran untuk next target daripada si KP3R untuk next profit di out season bull run market crypto kali ini di 2023 harusnya bisa mencapai target di sekitaran 150 dolaran, merupakan hal yang sangat realistik. Segitu saja untuk new prediction daripada si KP3R ini sendiri untuk profit short term jangka terdekatnya pada tahun 2023. Yang terbaru, tetap lakukan analisa pribadi, jangan jadikan ini bahan patokan. Disclaimer on, thanks for watching, salam KP3R back on the track in 2023 for make profit.